Enw i ydy Dani Robertson a dwi'n gweithio fel swyddog awrddywyll am Parc Cenedlaethol Eryri a prosiect nos. Da ni un o dim ond 22 yn y byd o llefydd sydd efo'r gwarchodfa awrddywyll. So mae'n rili bwysig iddyn ni cadw o'n dywyll. So dwi'n siarad i pobl amdan llygredd golau ac yr effaith ar iechyd a lles pobl, bioamrywiaeth a hefyd gweld ser. Es i dechrau cael diddordeb mewn y gwaith awyrdywyll oherwydd roedd ni'n sefyll fyny ar Ynys Môn yn lle rili dywyll. So roedd ni'n wrth fy modd fynd allan, weld ser, weld cytser, ond pan oedd ni'n symud lawr i De Cymru, roedd ni ddim yn gallu weld dim byd oherwydd yr llygredd gola. So roedd hynna'r tro cyntaf roedd ni'n meddwl, doedd ddim pawb efo'r access i weld y ser. So dwi rili isio ni yn Cymru edrych ar ôl y nos, so da ni'n gallu wneud o'n well, wneud bellefydd mwy dywyll i ein bioamrywiaeth, so da ni'n gallu pasio yr nos ymlaen mewn safle well da ni'n gweld o yn rwan i future generations. Dwi ddim yn gallu coelio rili bod dwi wedi cael nomination i cael y gwobr yma, achos mae yna llwyth o gwaith da yn fynd ymlaen yn Cymru yn yr amgylchedd. A mae'n just dangos bod mae Cymru yn rili trio i edrych ar ôl ein byd naturiol.